Yog ua nram koj tsev no mas cov peb kaw puj nraud mas tsheb thauj pov kev mas tseem mas kwv nrad los. Ntshe tsis ua nrad ka ntshe tias teb chaws nyuaj dhau ces ua tsis tau nram kev lub qub nrad no ntshe yeej ncaws rau nram qaum kev tsheb uas ntsum lub tog tsev nram koj kab ho tias cov nyuam pheej tias yuav ua nram koj no mas cov nrau no mas kuj hais pheej thauj mus thauj los mas tias yuav ua cas ua tiag. Cov pem no mus mas yooj yim os, cov pem no mus mas nyob nram tsev koj mas muaj ntsis, hais lawv nws muaj ntsis nyuaj na. Txaj txaj muag rau teb chaws li xwb. Tsis muaj dab tsi npog qaib lub nws qhov muag. Tab mas peb hais niam txiv nej mas nyias nyias ho muaj nyias, peb no mas yog kuv twb mus cuag kiag cov no los xav mas lawv tias lawv tsis npog ram rau yus ua kiag na, yus hem zaj yus zoo zoo xwb na no xav. Lawv nram koj lawv twb mus tho ntawd ua ib lub mas lawv tsis ua npaj npam tsis mas lawv puv pub ua tsis pub. Yog, lub phim xob no, phim xob no. Yog. Nyob mas npaj npam. Tawv no cov cab ntoo, tawv twm, tawv twm tiag pob yom. Tawv twm no cov cab ntoo, cab ncej ntoo. Cov no mas koj cab mas tseem laug zeb lawm, dab tsi koj neeg tsis zom nws tsis tu thiab. Ruaj. Lawv ua vaj ua tsev xwb nej sib mus hais tias. No tuaj cab ntoo, tuaj kwv ntoo na. Khiav. Peb txoj, ib txoj pob tw yom. Ob txoj pob tw. Ib txoj pob tw ob txoj taub hau. Cov hluas khi cia peb pais. Khi los khi kiag lub taub hau rau ces ob txoj tej cab. Yus hu xov tooj rau mas, nej yeej mus ntov nej tsuag xwb no lais. Ces yus nce nthab loj yus tau ntais. Coob tus na, ib tug hais li koj tab sis mas nws hais li tiam sis mas tej zaum mas cov niag, ob niag kim leej xav zoo kiag xwb na, ob niag ko zoo mas cov tim hiav lawv tsis paub dab tsi tiag. Ob niag kim leej xav zoo mas zoo. Cov niag xav, lawv tsis tshua tshwm pem zos no mas lawv, cov niag hauv ko tsis tuaj ces cov txiv yeej tsis pom thiab. Cov hauv ko tsis hais na mas cov hauv xav pom tab cov hauv xav tsis hais mas lawv yeej tsis hais mas. Cov hauv xav tuaj ncig pem zos xwb sav. Yuav ua vaj ua tsev ntoo ntws tej txheej niag tuam pag ntoo, muab ntoo tshiab los lawv tsis hais. Lawv mus ntiav neeg, ntiav mas lawv mus yuav los xwb ne. Tod Ruaj, lawv mas lawv tsis txwm mus muab lawv. Ruaj, rub saib puas sib. Cov niag lawv mus tho nyiaj yuav ntau mas tsis paub tej nws los nws tuaj teb twg los. Mas lawv ua tej ib lub luaj yus ob lub peb lub kav mas. Lawv tej ntoo mas mus yuav teev mas lawv tej ntoo mas ntxhab li. Kiv txoj pem ko na, ib txoj pem ko fwj na. Ua kiag voj soo na. Muaj ib txoj tuaj pem no ho. Nram ko yuav ob txoj xwb. Nyiaj, nyiaj, mus nram tsev no ua rau nyiaj. Mus. Mus nram tsev noj mov mas koj mam los mus. Koj pab kom koj hauj lwm mus nram tsev noj mov tso. Nram tsev noj mov tso, koj mam los mus mas. Pab kom hauj lwm. Rub rau. Los nram tsev noj mov tso koj mam mus. Mas koj mus ib pliag tsev los noj mov. Mus ib pliag los noj mov tso, dab tsi mam mus ua mas. Sim, sim. Rub tiag os, rub tiag tiag thiab. Txhob tsis mus os, muaj tsis tsa tsa. Mus xav mam tig sab ib rau tuaj hauv. Ua koj yuav dai uas ib chob ib txoj nyuam ib yav pas rau koj thiaj qhuab tau tes os. Ntsia maub tus no txiv yawg lawv mus yos tom kwj deg tiag. Tsis muaj mob mas xuas tes luag lawm. Li thiaj li tau kwv nce toj, naj puas looj looj ntoo, ho rau yav tom qab thiaj qhuab tes tsis zaws. Mus tau, mus tau, maj mam cab mus tau. Mus tau, tej no mus tau. Tej no mus tau tshaj, mus cab. Txog nram ko cov ntxhab mam li. Mus, tej no zom zom kawg ne mus tau. Hwj ncaj, ncaj. Maj mam rub no, maj mam rub mus hos.